Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунамы кунгож сьӧрысь нылпиосыз дышетонъя программа ужа. Соя пӧртэм кунъёсысь пиналъёс асьме доры вуыло. Нош удмурт нылпиос кунгож сьӧры потало. Вуыломы Дэри школае. Россиысь дано Удмуртиысь калык суредасьлы Семён Виноградовлы туннэ 80 арес тырмиз. Вордӥськем палъёсаз Алнаш ёросын солэн юбилеезлы сӥзем улосвыл куспо конференцилы дасясько. Удмурт йӧскалык дӥськутлэн историеныз, чеберлыкеныз тодматскыны луиз Ижкарын. «Модая толнуналъёс» фестиваль радын удмурт дизайнеръёс выль коллекциоссэс возьматӥзы. Куштӥськем музъемъёсты выльысь гыроно-кизёно — сыӵе ужпум пуктӥз туннэ ёрос кивалтӥсьёс азе Элькун тӧро. Элькунамы ог миллион гектар пала гыроно-кизёно музъемъёс, соос пӧлысь ӝыныез нимаз адямиос киын. Но тросэзлэн туннэ но пайёссы люкылэмын-висъямын ӧвӧл. Музъем но ӵемысь буш сылэ, интыен-интыен сое тэль но басьтэ ни, шуо Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Нош ӵапак со бусыос ик тужгес узыръёсыз но гуртъёслы матосьёсыз луо. Со шонер ӧвӧл, музъем ужаны табыш вайыны кулэ, шуиз люкаськемъёслы Александр Соловьёв. Азьланяз буш сылӥсь лудъёсты, бусыосты но возьёсты кун суд пыр талалоз но ужась эштосъёслы висъялоз. Туннэ не только ужаны кулэ, вузаны газ, нефть, шуомы, палэнэ, но можно озьы ик уксё поттыны, если вузамы ке зерноез палэнэ. Соин ик президент Российской Федерации но, асьме глава но тырше, чтобы вань музъемъёс, кудъёсыз туннэ ужало, мед пырозы ужаны. Элькунысь гуртоос тулыслы ог 70 сюрс тонна ю-тысь кидыс дасязы. Кылем арын сярысь со 10 сюрс тонналы ӧжытгес. Гужем куазь кема зорыса улэмен тросэзлэн гурт возёсъёслэн кидыссы тырмыт ӧз люкаськы. Шуг-секытъёссы кылдӥзы Можга ёросын но. Вообще район милям обеспечен кондиционными семенами полностью, но в разрезе хозяйств уг тырма кидыс, сезьы кидыс. Малы? Октэмын вал кот дыръя, туж кема сылӥз, зор улон, соин, думаем, схожестьсэ ыштӥз. Можга ёрос кидысэн ассэ ачиз тырмытыны быгатэ. Отын ӟечлыко кидысэн вырись вить гурт предприятиос ужало. Та вакытэ куд-ог возёсъёс кеносъёссэс тырмытон понна кидысъёс асьсэ коньдонэнызы басьто. Ӝоген субсидия но вуыны кулэ. Сюресъёс вылын шудтэм учыръёс кулэсмо. Мийым 1300-лэсь ятыр шуккиськон учыръёс пусъемын. Валля арын сярысь со 1,4 процентлы ӧжытгес. Со сярысь ивортӥз туннэ ГИБДД-лэн управлениез кивалтӥсь Александр Коробейников. Сюлмаськытэ руль сьӧры кудӟем йырын пуксисьёсын югдур. Мийым трос сыӵе учыръёс шараямын. Соос тросгес но луысалзы. Адямиос руль сьӧры кудӟыса пуксемъёс сярысь кун автоинспекцие ивортылыны кутскизы. Озьы 600-лэсь уно шудтэм учыръёсты палэнтыны луиз. Таиз арысен сюресъёс вылын мынон-ветлон куронъёсты тӥям понна кыл кутытон чурытатэмын. Нош руль сьӧры шӧмаськыса пуксемъёслэсь азьвыл водительёс нырысь ик асьсэос но семьяоссы сярысь малпаськыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Туэ элькун бюджетын нырысьсэ нимысьтыз уксё висъямын наркотикъёслы дышемъёсты йӧнатон но соосты тазалыко улонэ берыктон понна. Элькунысь наркологи диспансерен ӵош та ужез нуозы мерлыко огазеяськонъёс но. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерстволэн ивортэмезъя, та дыре шаерысьтымы 5000 пала адями наркоманилэсь йӧнатӥськыны но реабилитациез ортчыны кулэяське. Нырысетӥ тулыспалысен элькунысь наркодиспансерын соос понна реабилитаци ёзэт ужаны кутскоз. Со 25 интылы чакламын. Эмчиослэн верамзыя, урод сямез вунэтон понна адями азьвыл эшъёсызлэсь ӝыны ар ке но нимаз улыны кулэ. Стационарын со адямиосты кема возьыны луонлык ӧвӧл. Та ужез вылазы басьтозы мерлыко огазеяськонъёс. Соослы элькун бюджетысь уксё сётӥськоз. Али со вань ини, милям организация, кудӥз ке ортчиз, аккредитация ортчиз, соослы официально лэземын ужаны та ужез нуыны реабилитация, православной церковь али, солы сётӥзы арендае зданиез, и соос отын тоже усьтозы реабилитационный центр, туэ, малпаськом, уже усьтозы, ужан кутскозы. Лымыез нырысьсэ адӟи. Паймемзэ вера Дэри черкогуртын дышетскись Индонезиысь нылаш. Укмысэтӥ арзэ ини элькунамы кунгож сьӧрысь нылпиосты дышетонъя программа ужа. Соя дуннеысь пӧртэм кунъёсысь дышетскисьёс асьме доры вуо. Нош удмурт нылъёс но пиос кунгож сьӧры потало. Кыӵе пайда вае та программа асьме нылпиосмылы, таяз адӟытонамы. Дэри черкогуртысь шоръёзо школаын программа ужаны кутскем дырысен 14 иностранецъёс дышетскыны вуылӥзы ини. 10 толэзь ӵоже нылпиос ӟуч но удмурт кылэз но культураез дышето. Асьме нылпиослэн улонынызы тунсыкъясько, мурт шаерын улыны дышетско. Соослы тунсыко тодыны калык, кызьы калык улэ, кызьы кылэз дышетыны. И мон малпамея, соос туж кышкасьтэм пиналъёс, сыӵе кыдёкысь, тани Индонезиысь, Таиландысь пиналъёс вал, Германиысь лыктэмын вал пиналъёс, Италиысь, нырысетӥез пинал вал Италиысь. Со мынам классам дышетскиз, Николо Чельян вал нимыз, мон сое ноку но уг вунэты. Со пыриське вал котькыӵе мероприятиосы. Индонезиысь Балкис удмурт шаерамы вуиз кылем арын гудырикошконэ. Школаын одӥгез яратоно интыез лыдӟиськонни. Нылашлы тужгес кельшо шаертодонъя но удмурт лулчеберетъя книгаос. Мон Балкис, мон Индонезиысь, мынам 17 арес, мынам вань апай, мынам вань апае. Балкис удмурт нылпиосты ас культураеныз но тодматыны выре. Сьӧраз йӧскалык дӥськутсэ ваем, телефон пыр крезьгур лэзьыса, ас калык эктонъёссэ возьматэ. Озьы ик удмурт пиналъёслы ангели кылзэс волятыны юрттэ. А наши ребята получают, конечно, тоже огромный опыт. Во-первых, они немножко практикуют свой английский язык, потому что иностранные ребята, когда впервые приезжают сюда, они вообще не знают ни слова по-русски, они всё начинают с нуля. Потом для наших ребят это живой пример, как надо учить иностранный язык. То есть мы, к несчастью, может быть, находимся в искусственной среде, а вот ребёнок иностранный, он уже в естественной среде, ему приходится и говорить, и думать на русском языке. 10 толэзь ӵоже татын улытозязы кунгож сьӧрысь нылпиос выль эшъёс шедьто, трос выльзэ тодо, нош тужгес но бадӟым паймонзы — куазь но сиён. Здесь погода, это очень интересно для меня, потому что у нас в стране вообще зимы не бывает, снега нет у нас. Ой, мне очень нравятся перепечи. А я здесь делала на традиционной печке уже перепечи, когда я только там первый месяц здесь, и это очень интересно, потому что мне так нравится это делать. Дэриын сяна, кунгож сьӧрысь пиналъёс дышетско Можгаысь гимназиын, Воткаысь лицейын но Ижкарысь 22-тӥ номеро школаын. 30-тӥ толшоре Дэриын ини Гондурасысь куноез витё. Светлана Оконникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь дано Удмуртиысь калык суредасьлы Семён Виноградовлы туннэ 80 арес тырме. Солы ӟечкылан телеграмма лэзиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Отын верамын: тӥ удмурт калыклэн данъяськонэз, живописез гажасьёс кема аръёс ӵоже на удмурт дуннеез тӥляд суредъёсты пыр тодылозы. Александр Соловьёв суредасьлы мылкыд но малпанъёсызлы быдэсмон сӥзиз. Алнаш ёросысь Шайтан гуртын вордскем пияшлэн пичи дырысеныз удмурт лулчеберетэн тунсыкъяськонэз творчествоез вылэ выжиз. Удмурт шаер, удмурт калык, лулчеберет, вашкала сям-йылолъёс но удмуртъёслэн огшоры нуналзы. Ваньмыз суредъёс вылын. Семён Николаевич тодмо луэ этнографи ужъёсыныз но. Эскеронъёсыз трос газет-журналъёсын печатласько. Нош Алнаш ёросын дано художниклэн юбилеезлы сӥзем улоскуспо конференция радъяны дасясько. Алнаш ёросысь Азамат школа Семён Виноградовлэсь нимзэ нуллэ. Шайтан гуртысь покчи классъёсты йылпумъям бераз со кык ар татын дышетскиз. Школа дано улосчизылэн творчествоез, улон сюресэз сярысь пыр-поч ивортонъёсты люка-бича. Котькуд дышетӥсез сярысь тодонъёс, пинал дыръяз быдэстэм ужъёсыз, ваньмыз утисько. Школае мынэм бераз солэн начальный классын дышетӥсез со Туймыйылысь пе дышетӥсь пе вал. Пинал гинэ дышетӥсь, со кызьы ке но сое бурдъяны быгатэ вылэм. Кыӵе ке но конкурсъёс ортчытъя. И тетрадьёс, карандашъёс кузьмаллям солэн сыӵе умой суредамез понна. Школаын Семён Виноградовлэн ужъёсыныз быдэс адӟытон но дасямын. Пумен тросгес но тросгес суредъёссэ люканы быгато. Таиз, кылсярысь, ог 20 ар талэсь азьло Азамат школаысь дышетӥсьлы кузьмамын вылэм. Пётр Андреевич солы куке но аслэсьтыз лэсьтэм арберизэ сётӥз вал, ӝӧксэ вроде бы кузьмаз вал солэн кыӵе ке но юбилеяз. И вот Семён Николаевич Виноградов солы кузьмам суредзэ. Табере Пётр Андреевич улонысь кошкиз. И милям школаысь нылпиосын но, дышетӥсьёсын но вераськыса, таӵе малпанэ вуим. Со медаз тустаз луы, мед школаямы кылёз. И чыжы-выжыосыз милемлы сое кузьмазы. Вуоно толэзе Азаматын витё ассэ Семён Виноградовез. Школаын суредасьлы сӥзем конференция ортчоз. Юбилейзэ ортчытыны ми дасяськиськом асьме школаын, клубен ӵош. Отын планировать кариськом ортчытыны конференция научно-практической. Ӧтьыны турттӥськом куно Бигер школаосысь, кытын дышето удмурт кылэз. И асьме районысь удмуртоведъёсыз но суредаськонэн дышетӥсьёсты. Та дыре Ижкарын суредан искусствоосъя элькун музейын Семён Виноградовлэн нимаз адӟытонэз ужа. Но отын вань ужъёсыз ӧвӧл. Суредъёсыз шаерамы сяна утисько кунгож сьӧрын но: Франциын, Венгриын, Саудов Аравиын, США-ын, Китайын, озьы ик Россиысь музейёсын но нимаз коллекционеръёс киын. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт йӧскалык дӥськутлэн историеныз, чеберлыкеныз но ӟечлыкеныз матысьгес тодматскыны луиз Ижкарын. «Модая толнуналъёс» фестиваль радын Ижкарлэн музеяз удмурт дизайнеръёс выль коллекциоссэс возьматӥзы. Татьяна Москвинаен но чеберлыко киужъёсъя элькун центрысь ӧнерчиосын дасям дӥськутэн тодматскыны люкаськемъёс пӧлын вал ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев но. Татьяна Москвинаез шаерамы тодӥсьтэмез ӧвӧл дыр. Таяз радэ реставратор люкаськемъёсты удмурт йӧскалык дӥськутлэн историеныз тодматӥз, ӟечлыкез сярысь вераз. Со сяна, туала шӧмъем ужъёссэ но возьматӥз, толалтэ нуллон дӥськутэз. Шунытгес, собере, кызьы шуо, кышномуртъёс дӥсясько кубиста кадь, озьы ик вылысьтыз вылаз дэрем вылэ дэрем, дэрем вылэ саестэм, саестэм вылэ шуба, кышет и так далее. Чеберлыко киужъёсъя элькун центр улон сюанысен кутскем коллекциеныз тодматӥз. Удмуртъёс сокем пазьгиськемын, вӧлмемын ӧвӧл ке но, та коллекция возьматэ, макем пӧртэм соин валче узыр асьме йӧскалык дӥськут. Ми тыршимы возьматыны сыӵе дӥськутъёсты, кудъёссэ нулло пӧртэм удмуртъёс, пӧртэм интыосын улӥсьёс. Башкириын но, шуом, Татарстанын но, собере калмез удмуртъёс, Кировской областьысь удмуртъёс, Алнаш палась, собственно, удмурт школаын Пурга, Алнаш палась. Ижкарын таӵе ужрадъёс ӵем уг ортчыло, нош тунсыкъяськисьёс шӧдске ӧжыт ӧвӧл. Удмурт дӥськутэн тодматскыны вуизы огшоры адямиос, озьы ик дизайнеръёс. Мне всегда будет интересно участвовать или как участник показов, или как просто зритель, посмотреть, что же сейчас происходит у нас и что было раньше. Это всё равно как снова вдохнуть, вдохновение получить. Очень интересно. Ӧнерчиос верамъя, удмурт дӥськут 300 ар воштӥськемын ӧвӧл. Дэремез вуронэ, кылдытонэ выльзэ пыртонлэн кулэлыкез ӧвӧл ни. Угось солэн котькуд люкетэз мур малпаса кылдытэмын. Со мугор чеберлыкез, кин луэмдэ возьматэ, тазалыкез уте. Ужрадэ люкаськемъёс дӥськут вурон-кылдытон бордын тыршись мукет ӧнерчиослэсь но ужъёссэс дунъяны быгатӥзы. Туала шӧмъем карыса вурем удмурт дӥськутъёс тросэзлэн мылкыдызлы тупаз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.